Morning guys. Aday mi diri karon sa Mapaang. Mag-sea of clouds din diri oh. Wow. Tanawa gani oh. Tanawa. Nice sea of clouds diri. Diri lang ni sa Mako. Doon ra kaayo sa Tagum City o gusto mo tanaw og sea of clouds. Tanawa, raw baga ka dito sa Pikas oh. Di makitang dagat. Yan po sila picturanan diri. Nanawa, picturanan sulid kayo. Ora pug kog nakaadtog langit ani. Oh hi. Okay guys, parting bugnawa. Alas 6 pa dayron sa buntag. Pagi mga langgam oh. Tanawa. Lupad-lupad sila diya oh, sa kahoy. Nya, mao lang siguro to guys. Ay dili de kani diri dapit. Mao ning sa tumoy gyud nga mga kapihan diri. Nya sa Pikas mao nang hillside ug Mapaang Golf View. Nya, mao lang to. Bye bye.